70 dans un Québec en plein changement où l'emblème de la fleur de lys donnait un peu d'espoir aux gens. Mais quand je regarde ça aujourd'hui, je suis donc pas fier de ma patrie. Ça dort au gaz d'un bungalow, le QSC sur le statu quo. On se gavant de téléromans et de talk shows les plus stupides, se laissant mourir sur le divan avec leur petit air candide. Dans ce royaume de la poutine, on se complaît dans médiocrité, bien satisfait de notre routine et du bonheur préfabriqué. Un robineux qui est dans la rue, au pied d'un grand building en verre, il va passer inaperçu à la sortie des actionnaires. Ce qui compte pour eux, c'est les revenus, et non les problèmes de la terre. C'est pas de ma faute si t'es un trou de cul. Moi, l'important, c'est que je prospère. Et le premier ministre, mais semblant qu'il s'en fait pour les pauvres gens, alors qu'on sait qu'il est au service des fortunés et de leur business. L'environnement, la pauvreté, c'est pas des sujets prioritaires. On n'entend pas beaucoup parler derrière les portes des ministères. C'est ça le Québec moderne, mais moi je mets mon drapeau en vert. Des gens merdent tous les bouffons qui nous gouvernent. Si t'es content de ce pays, mais ça mon homme c'est ton avis. Tu dois être le PDG d'une compagnie. Quand on apprend que dans le Nord, il se passe de quoi de pas de catholique, que nos forêts sont mises à mort, ça jase dans l'opinion publique. Deux semaines et ça sombre dans l'oubli, l'histoire est morte et enterrée. Dans le parc, la véranderie, ils continuent à tout raser. C'est ça le problème de ma patrie, c'est qu'il y a personne pour s'indigner contre la fausse démocratie. Serre les riches et les banquiers, dans cette contrée, peuple des ignores. Faut pas qu'on se rappeler de son histoire, et c'est que juste les plaques de char, y'a encore un petit peu de mémoire. Québec moderne, mais moi je mets mon drapeau en vert. Les gens rêvent tous les bouffons qui nous gouvernent. Si c'est ça que t'appelles une nation, probable que tu sois assez con. Des murs pour te présenter aux élections. Que la lutte étudiante est finie.